Le savoir-faire professionnel. مرحبا بكم مرة أخرى. هذه الكابيتال متواصلة معكم حتى للماضي ساعة. سعيد جدا باستقبال فاتن العيسي، ماركتينج اوتريتش مانجر في فلات 6 لابس تونس. مرحبا بك. يعيشك بيك. شنو حواليك؟ لاباس عليك؟ تري بيان الحمد لله. نحكيو على الستارت اب. والستارت اب الناس الكل تحكي عليه الايامات، خصوصا حتى على مستوى تشريعي. عندنا ستارت اب اكت، كيف تبارك الله عندنا بوتنسيال كبير في تونس. الستارت ابور موجودين في كل المجالات، وقاعدين نتعلموا شويه في الثقافه نتاع الستارت اب. اليوم باش نحكيو معاك على الفينانسمون نتاع اون ستارت اب، وهذه حاجه بريمورديال ونعرفوا الأهمية متاع الفينانسمون. لكن قبل هذا نحب نفهم شنو هما لي زاكتيفيتي متاع فلات 6 لابس تونس. Alors, Flat 6 Labs, nous sommes un fonds d'investissement lié à Venture Capital, donc c'est un capital à risque. Nous sommes spécialisés dans l'investissement في early stage, معناها في les startups اللي مازالوا ما عملوش levée de fonds. Et nous sommes aussi un accélérateur de start-up. احنا موجودين في 6 بلدان dans la région MENA. بدينا اول بيرو نتاعنا حل اللي 7 سنين في مصر، وتوا احنا موجودين بيان سور مازلنا في مصر، في البحرين، في لبنان، في ابو ظبي، في السعوديه، اي بيان سور في تونس. دونك ان 2019 باش نحلوا زوز بيرويت جدد في المغرب اي في عمان. Donc multinationale, je m'en C'est une multinationale, oui, qui est spécialisée dans les marchés de la région MENA. Très bien. Donc نحكيو على الفينانسمون نتاع الستارت اب. نعرفوا فما دي زيتاب في الفينانسمون. فما سكون ابيل لامورساج هكا ولا le fonds d'amorçage justement c'est un ticket d'investissement. C'est le début de l'investissement. Voilà, l'étape l'oula نجمو نقولوا. L'étape l'oula يتسمى seed fund. Voilà. Donc احنا مثلا في Flat 6 Labs عندنا 3 tickets d'investissement. ايوه. Le tout premier ticket d'investissement اللي هو يتسمى في seed funding. نعطيو للانتربرونور 75 مليون en cash. En plus de ça, on fait l'accompagnement معاه على مدة 4 شهور. بعد ال4 شهور هذوكم عندنا un autre ticket d'investissement qui s'appelle le follow-on funding. اش معناها follow-on funding؟ معناها وقت اللي la start-up est capable d'avoir un autre investisseur. احنا on est capable aussi de réinvestir فيها. مثلا un investisseur plutôt une start-up حاجتها ب 600 مليون، ولقات انا ان انفستيسور اترونجي ولا تونيزيان قال لها انا نجم نعطيك 300 مليون اكاهو. فهمت. احنا نجموا نكملوا لها ك 200 مليون هذوكم. ça s'appelle du follow-on funding. Donc احنا عندنا un plafond entre 200 et 400 000 dinars de follow-on funding. ايوه. من بعد فما un autre ticket qui s'appelle le pre-series A ولا le direct investment. qui est en fait un investissement في une start-up اللي ما تعدتش بال partie accélération بالاccélérateur Flat 6 Labs بالaccompagnement. Donc et là on est prêt à investir entre 400 et 600 000 dinars directement. خلينا نفهم الناس اللي يسمعوا فينا. معناتها الفينانسمون هذايا في حياة ستارت اب كاملة، معناتها ملي تبدا للي اون كور معناتها نتاع استغلال نتاعها. وي فما زاده دوتر تيكي معناها ابار لو بري سيريز اي، فما لو بري سيري بي، بري سيريز سي، اما احنا نقفوا في البري سيريز اي. Très bien. شنو الفرق بينكم وبين سيكار par exemple؟ لا سيكار سي اون انتربريز اللي بعد 5 سنين معناها بعد مده معينه يخرج بيان سور باش يخرج ياخذ افيك دي انتيري الفلوس اللي كي لي انفستي معاك. احنا نو سوم ان فون d'investissement اللي نجموا نخرجوا حتى ابري 2 ولا 3 ans. فهمتك. معناها لا سورتي نتاعنا ماهيش مربوطه بوقت. nous avons investi donc quand le moment est opportun باش نخرجوا من لي ستارت اب نخرجوا. لا ديفيرونس اوسي بيناتنا احنا وفي برشا عباد يقول لك شنو الديفيرونس بيناتك انت وانتوما ولي بانك. البنك فو دون ان كريدي اللي انت باش ترجعوا لها ترجعهم لها الفلوس هذوكم après un certain temps باش ترجع ان انتيري. avec le fonds d'investissement قلت لي احنا ندخلوا دي انفستيسور معاك ناخذوا معاك نوليو اكسيونير.
Donc, Flat Six Labs, on est actionnaire entre 10 et 15% du capital de l'entreprise, voilà, du capital de la start-up. Voilà. وشنو الكريتير نتاع الخروج نتاعكم من بقائه في الستارت اب؟ والله وقت اللي la start-up fait un exit, احنا زيدا نعملوا un exit. معناها quand la start-up par exemple est rachetée par une autre compagnie, voilà exactement. احنا زيدا نبيعوا les actions نتاعنا معاها. Et bien sûr, كيف نقول le moment est opportun. معناها مثلا quand aujourd'hui la valeur d'une start-up est $1 million, on بعد 3 ans تولي la start-up elle vaut 30 millions de dinars. Quand tu fais la revente de tes actions, là ça devient lucratif. Et donc c'est comme ça que ça fonctionne dans le monde entier, c'est comme ça que ça fonctionne l'investissement. Très bien. شنو الفرق بين l'incubateur ou l'accélérateur? En fait, toutes les deux, l'incubateur et l'accélérateur sont deux structures d'accompagnement de porteurs de projets. Mais la première différence, c'est la durée d'accompagnement. Donc, في l'incubateur, l'accompagnement يتعمل من 6 شهور الفوق. D'accord. في l'accélérateur, c'est en moyenne entre 3 et 4 mois. Ça a des domaines d'activité. Oui, l'accélération se fait sur 1 mois à Cahao. Donc, la deuxième chose, c'est le type d'accompagnement. Donc, fait l'incubateur, puisque l'accompagnement se fait sur une période plus longue, donc c'est un peu, entre guillemets, plus relax comme accompagnement. Fait l'accélérateur, vu que la durée d'accompagnement qsira, donc le programme est très soutenu. اسمه على جسمه هو اكسيليراتور. دونك فما الفينانسمون او نيفو l'accélérateur اللي هو معناتها لي زاكومبانياتور l'encadrement هذا الكل معناتها باش نقول لك في l'accélérateur quand on parle d'accélérateur نحكيو directement investissement. investissement direct. في l'incubateur لي pas forcément. Fama des incubateurs qui investissent un peu d'argent. Voilà l'encadrement فقط. Voilà, fama des incubateurs il y a un encadrement à Cahao. Et puis la spécificité l'autre زيادة اللي هو في l'incubateur يعملوا l'accompagnement du porteur de projet de la phase d'idée jusqu'à la phase de prototypage. في l'accélérateur on les récupère justement à la phase de prototypage الفوق. فهمتك تكملوا انتم الثنيه معناتها بعد البروتوتيب وكذا. Tout à fait. يعني يلزم minimum عنده un prototype. حتى le prototype n'est pas 100% fonctionnel نقبلوه يتقبل. خلينا نسألك سؤال آخر. يعني قبل البروتوتيب وقبل ما فما لي فاكتور هذوما الكل ما قبل البروتوتيب معناتها تقبلوه البروجي ولا لا؟ سي احنا en fait شنو اللي نعملوا احنا اللي قاعدين نخدموا avec d'autres acteurs de l'écosystème entrepreneurial avec des incubateurs avec d'autres structures d'accompagnement وقت اللي نشوفوا اللي فما un potentiel كبير في ستارت اب اما هو مازال ماهوش حاضر 100% باش pour faire partie du programme d'accélération نوجهوه مثلا des incubateurs نقولوا لهم راهو il a beaucoup de potentiel il serait intéressant de l'accompagner باش يكون هو حاضر باش احنا نجموا نخدموا معاهم. مش انتم تاخذوه ان شارج توجهوه لحد اخر؟ وي خاطر كل واحد عنده سافوار فير نتاعو. مش ولا مش بالاكتيفيتي نتاعكم معناتها. C'est pas une question d'activité mais c'est une question de maturation de la start-up. وقت اللي انت مازلت ما خدمتش البروتوتيب نتاعك معناها مازلت الفكره ماهيش واضحه بالضبط بالقدا في مخك. دونك لازمك تخدم على فكرتك بالقدا تبلورها تأطرها وتبدا تديفلوبي بشويه في البروتوتيب نتاعك. دونك تركزوا على الكاليتي والبوتنسيال نتاع ستارت اب باش نجموا على الاقل تخدموا عليه. اكزاكتومون احنا توا باغ اكزومبل في تونس اون ريسوا اونتر في البروسيس دو سيليكسيون نتاعنا عندنا لي كانديداتور اون لين اون ريسوا اونتر 200 200 و 250 كانديداتور باش في الاخر اون روتيان كاين اونتر 6 et 8 ستارت اب. مع السيليكسيون هذيا اكزاكتومون il faut que le start-up يلزم ستارت اب فريمون عندها ان غران بوتنسيال على خاطر لوبجيكتيف نتاعنا سي l'internationalisation de nos startups. C'est très bien que les startups soient présentes sur le marché tunisien mais يلزم زيد نسوقوا لو برودوي تونيزيان لبرا في الخارج et c'est notre objectif. والمجالات الكل موجوده معناتها تقبلوها والله ولا عندكم سيليكسيون تاع مجالات معينه
Voilà, pour le moment, vu que l'écosystème est encore un écosystème assez jeune, entre guillemets, on va dire, il y a beaucoup de secteurs d'activité très différents. Ça peut être le EdTech, ça peut être le e-health, ça peut être les plateformes, les marketplaces, la FinTech, le Green Tech. Donc, c'est vraiment très, très large. Tant que la start-up a un potentiel ou a une équipe dédiée et une équipe engagée à faire réussir le projet, il n'y a pas de restriction. Il y a des startups qui ont un potentiel sur le marché international وانتم شادين الميناء كما قلت دونك حاجه مهمه جدا حتى للاكسبورتاسيون تاع les startups. Tout à fait. L'avantage c'est que nous sommes déjà implémentés في الريجيون MENA. Voilà. إذا كان une des startups نتاعنا عندها comme objectif de pénétrer le marché égyptien. Donc on a la capacité de les mettre en contact avec Flat6 Labs Masr qui sont déjà implémentés dans l'écosystème pour les mettre en contact avec des clients potentiels, avec des partenaires potentiels, avec des investisseurs de la place. Donc ça, c'est aussi un avantage pour les startups. Très bien. Au niveau juridique, le Startup Act معاونكم بالكدا في معاونا برشا. احنا on était une partie prenante c'est à fait Startup Act. On est vraiment impatient باش نبداو نفعلوا فيه le Startup Act pour pouvoir avoir beaucoup plus de possibilités d'avoir des porteurs de projets et des start-upers. Et puis je pense que le Startup Act باش يعاون برشا توينسا اللي عندهم هكا un petit peu cette peur من إذا كان نسيب خدمتي شنو باش يصير. من الفينانسمون زاد كيف. Exactement. Donc c'est un peu un filet de sauvetage pour tous ceux qui veulent entreprendre. Très bien. نختموا بالإيفينمون اللي صار البارح في سوسة والمستير. Tout à fait. Donc احنا توا قاعدين حلينا les candidatures pour le 4e cycle d'accélération de Flat6 Labs Tunis. قاعدين نعملوا في روتشو هذايا دونك سي دي فيزيت المدن براتيكمون. دونك توا احنا في البروغرام نتاعنا عندنا 11 فيل في تونس باش نمشيو لهم. البارح مشينا للمستير ومشينا لسوسه. Donc قابلنا des porteurs de projets, حكينا معاهم des porteurs d'idées aussi surtout حكينا معاهم وجهناهم. إن شاء الله نجموا نشوفوا quelques-uns qui vont candidater qui feront partie de Flat6 Labs. باهي انه تمشيو sur terrain وتقابلوا الناس. oui bien sûr معناها يلزمك تمشي وتحكي مع الناس وتشوف لي زاتونت نتاعهم شنو على خاطر لي زاتونت نتاع مستير ماهمش لي زاتونت نتاع سوسه ماهمش لي زاتونت نتاع تاتافين نتاع جيبس نتاع دونك احنا دايوغ الجمعه هذه زيدا فام سيمين غدوه باش نهبطوا لتطاوين ومدنين وجربه. وبخلاف التيران عندكم الانسكري على البلاتفورم ديجيتال. Tout à fait. Donc احنا le processus de sélection نتاعنا كيفاش يصير. Donc تمشيو على flat6labstunis.com notre site web. Donc دوبا ما تدخلوا على السيت ويب vous allez trouver un onglet inscrivez-vous. تكليكيو عليه يخرج لكم un formulaire d'inscription sur une plateforme اسمها F6S. Donc le formulaire هذا كما تبيكم تعمروه بالكدا حتى وإذا كانكم انتوما مازلتوا dans une phase d'idée هكا ميسالش inscrivez-vous على خاطر احنا nous sommes يعطيك اماكن اخرى. C'est ce que nous sommes en train de faire. اذا كان احنا اليوم ما نجموش اننا معناها vous ne pouvez pas faire partie de notre programme نوجهوك لدوتر ستركتور اللي نجموا يعاونوك يحضروك باش تولي انت حاضر باش تولي tu fais partie de Flat6 Labs. Mais à part ça فما زيد شكون يحبوا يلوجوا على un espace de travail مثلا ولا يلوجوا على des cofondateurs ولا on a cette capacité de faire ce matching. عندكم الريزولتاج هذا موجود. On a ce réseautage في تونس وبلا. عندكم كارني باهي معناتها. Exactement. ريزو تبارك الله. شكرا لك يعطيك الصحة. فاتن العيسي ماركتينج اوتريتش مانجر في Flat6 Labs تونس. شكرا على قبول الدعوة. يعيشك. Merci beaucoup pour l'invitation.